Kĩndũ kĩla funny kabisa kyaaĩkĩka. Actually, nikiput funny na weird and also tragic ni when my mom was about to leave me. And I was called, eh? Na nakũnĩwe simũ, my mom was hospitalized somewhere in Nairobi. Na nakũnĩwe simũ newa, "Mom, ndaendee nesa." So, nĩlilikana natũmĩie ndeto, by then I was at Athiani. Natũmĩie ndeto ya aki ya Ngai. Wĩonea? Nĩonea. Nasya aki ya Ngai. Yu vaa vathi ata? So, Ata mbaĩ ya Mũkamba, na vaa nĩ The Kims Online TV, na The Kims Online TV nĩvo ũkwata stories syonthe ila siendee o trend. Na pilika pilikanĩ syakwa nĩnethaa na ĩvuso yokomana na ũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba, na ti ũngĩ nĩ mũndũ wĩ Nico Nyamai, na nĩenda tũkũne nake story atũtavye mo maũndũ maendee ata, atũtavye kũu E360 Award tionanengetwe kĩndũ, atũtavye maũndũ meile. Mũndũ wĩ Nico Nyamai. Yes, sir, Kims. Wĩw'ĩte ata? Poa sana, wende ata? Yĩ fiti. I'm happy to see you. Nĩwĩsĩ ngĩtaa kuona mitandaoni. Ũmũthĩ nĩnakuona live. Sure. And I'm very happy to see you. And kĩndũ kya mbee nĩ kũtũngĩa mũvea the work that you're doing. At least ũkethĩa kana o yu tuna TV yaitũ online ya Kims. And really appreciate. Maũndũ mendee ata? Maũndũ maseo. Like, 2 months ago, I got a call kana ĩtwa nominate iwe in the reggae show of the year category. Vaa Mbaitũ FM, the Pozi. Na Pozi Flight, of course, we thank God, nũndũ twĩthĩĩtwe tũtatĩte vyũ ũkethĩa kana ĩtwakũna reggae ila syĩkuo na reggae ila syũvikĩa mwene nthĩ na ila mwene nthĩ wendete. So, tu twakũna and twoka twa approachiwa, twewa we are there and we mobilized our people, twamea, "Please vote for us," and they have done it. And kikombe tike, ũndũ tene kĩngĩ. Kikombe tike, bro, and we are so happy. Ũndũ you know it means kana Ũkambanĩ witũ, vai vandũ vangĩ vethukĩĩw'a afternoon, no Mbaitũ FM. Mbaitũ FM kila afternoon wako pale na Nico Nyamai, and we are so happy. How does it make you feel ĩla ũkwona Akamba na wĩsĩ wona wakwata kaindo ta kaa nĩ achievement kwa mbaĩ ya Mũkamba? Kĩndũ kya mbee, glory yonthe ona ndiamba ũtũnga vala nĩ, ndiamba ũtũnga glory vala nĩ ta mũndũ, lakini glory ya mbee nĩ kwa Ngai. Nũndũ Ngai nĩwe ũnangete the talent to do this. Kĩndũ kya kelĩ nĩ my employer. We have a very good boss, our madam, the chairperson of Eastern Broadcasting Corporation, is a very good boss. Na nũtũnengete opportunity ya ũthũkũma nthĩnĩ wa media firm yake. Na ndwĩthĩa kana nĩtwa explore the talent ila twĩ nasyo. And also administration yitũ, ũtongoi witũ, ũtongoi nĩ MD, programs controller and the entire staff, na atangasi ala angĩ onthe. I could not have done this alone, lakini with the help of my colleagues presenters, we have done it. We have done it and we thank God. Kĩla ndonya weta nĩ kana, you know, let us clap for others until our time comes. You know, me, this is my first award nthĩnĩ wa reggae category, and I've been doing reggae. And andũ angĩ no methĩtwe maituka meka reggae nesa tũkamaklapia, but now it is my turn. Kwoou now let us also clap for me, o twetelete Ngai avingũe myanya ala angĩ makwate an award like this. Mũndũ Nico Nyamai nĩenda ũmanya yo savalĩ yaku ya kwĩtha redionĩ ĩthĩtwe ĩilye ata? Savalĩ yakwa ya redionĩ nambĩĩte, andũ aingĩ mayĩsĩ kana nambĩĩe at Mũsyĩ FM on attachment basis. And pe mũtumĩa ũmwe takomanie vu, he was the head of radio by then, etawa Mr. Nzau Kalulu, may his soul rest in peace. Mwana ũsu nĩwe wambĩtie ona ĩsyĩtwa yĩu amaimbĩta Kijana Msafi. Nzau Kalulu wanengie ĩsyĩtwa Kijana Msafi. From there, Mbaitũ came, and I remember one day nakomanie na Excellency, Governor, the former governor, ũla nĩ Charity Kaluki Ngilu. Namwĩa, you know, nĩ mũsyĩ, namwĩa, you know, Mbaitũ nĩmanyie kana wĩ ona mi. Ambĩa, "Go and see mtu fulani." Na nakwata wĩa Mbaitũ. So I worked for Mbaitũ for like one year or something. Na nathi Athiani. Tukaenda tukafungua Athiani, tukafanya fanya Athiani. No kana vika vandũ nambaiwa radio hapana. Nathi to the TVs. So now nikaingia kwa Cheni FM, kwa Ngumbau, I mean, Cheni TV, Ngumbau TV. And again, opportunity ĩngĩ yaumĩla at Mbaitũ FM. Na wethĩa now, they wanted their son back at home. So I had no option rather than kũsyoka mũsyĩ. So now I'm at Mbaitũ FM. Experience yaku ya TV-nĩ na radio-nĩ, labda nĩ ũtofauti wĩva ũtonya kwasya wĩtha ũna experience katika TV na radio? Number one, nĩ kana, you know, TV is, TV ũkĩtaoneka, and nĩ visual, ũkĩtaoneka, and still, radio nĩ audible, you know, is the audio bit of it, ũkĩtaiwĩka. Syonthe nĩ nzeo. Na andũ ya mũndũ katika TV, katika radio, ve ĩmwe nzeo mbee wa ĩla ĩngĩ, but it all depends on what you want and what you want to achieve. Mũndũ ũyũ Nico Nyamai nĩndonya ndomanya. Nĩtwona nĩwetha one of the participants ala metha participatĩte katika E360. Yes. Labda nĩtwĩtha tũkwona katika awards ingĩ o twende. I'm very much ready. Vala vangĩ ngũnominatiwa. Nĩtũvoya Ngai na tũivoya our fans, and of course we are going to win because ĩno wali ũndũ Mũkamba wasya, ĩno nĩ mboki yokĩla na yokĩla, yũkĩla ĩmwe yendete kabisa kabisa. But still nina message ya mafans makwa ma reggae kana nimejipanga kabisa. Mwaka wa 2024 reggae ya Mbaitũ Positive Light ndithĩwa ndimĩkũnĩa studio peke yake, bado ngwĩthĩwa ndi the ground kwa mafans kana wĩthĩe twakomana kwa mashule, nĩngwĩmba campus tours, and of course bado nthĩnĩ wa the serious clubs nĩngwĩmba ndikomana ya mafans ku nĩ kana wĩthĩe kana twakomana. So now it is Nico Nyamai, Mbaitũ FM, and of course my fans, nĩ kana wĩthĩe kana together we grow together. Tĩminũkĩlya ndeto yaku ya mũthya kwa ala maũtetheisye ũsinda kĩkombe kĩ. Kĩndũ kya mbee, the glory goes to God. Ngai, ketha ti Ngai tĩmbwa na twanominatiwa, na ketha ti Ngai ona Mbaitũ ndĩmbwa ĩvo, Nico ndĩmbwa ĩvo. And secondly, I want to send a very special appreciation to our chairperson, board of directors at Mbaitũ FM, Her Excellency Charity Kaluki Ngilu, very supportive boss. Ũla wĩthĩtwe naitũ akatũ support all through in this journey. Na nĩkwatĩ na wonie ĩvinda ya Mũsũngũ Tũmbeni, may the soul rest in peace. Ũndũ wa Excellency waũngamie nake. And of course the entire team, tuna managing director waitũ, tuna PC witũ, programs controller, tuna atangasi maitũ, and the entire nyũmba yonthe, ũndũ na the marketing team, tongo wĩ madam wĩtawa Wavinya. And of course ngalĩko ĩla ĩngĩ tuna nginya nĩwona madam waitũ wa social wĩtawa Luciana. And most important, my family too. My family, today I also came with my wife. My family and has been very, very supportive in this journey. Nũndũ kethĩwa ti family yakwa, bro, saa ingĩ maũndũ maita vau kethĩwa no wamba ya ikĩta mbeka. Lakini my family, my wife, my kids have been there for me, and I really thank them. And tivoya Ngai nĩ kana wĩthĩa kana nĩtwaendeea na nĩ profession. Nĩ profession ya media, bro, ndĩ laisi ũndũ nũmona. Sure. Because nĩ lazima wĩthĩe kĩndũ kya mbee, emba i disciplines, kĩndũ kya kelĩ, enmity imba ivo mbingĩ mũno vyũ, bro. Competition. Competition yĩvo na ve enmity mbingĩ mũno. And kĩla kĩvo nĩ ũkongoma i strong na ndwĩthĩa kana you perfect on what you do. Mũndũ Nico Nyamai, nĩndonya kwenda ũmanya. Most of the times twatata kũisya mitandaoni yaku, we wĩ mũndũ ũmwe wendete ũ keep family yaku mũno out of social media. Nĩ kyaũ kĩla kĩtumasya we wenda mũno kũ keep family yaku out of social media? In fact, bro, eko mũnthĩ no ka my wife, vaiva noneka. No kũtũkethya. And ekakethania on behalf. And so are my kids, eh? Pe mwana ũmwe mũthana wa sana wĩtawa Churchill. Churchill is my neighbor and is also my mentor in a way. Ambia Nico, there is a Nico who is a media personality and there is a Nico who is a family man. So eka Nico ũla media personality embe ndoneka, but now the Nico family man, eka family yake yĩkale yote, and that is why you'll never see me post my family. But I can tell you I've got a very strong family ties with my family, my wife, my kids, and even my brothers and sisters and everybody. We are very close, lakini nĩnenda ũkĩ keep off the media. Ĩĩ nĩ ĩkũlyo nendete ũkũlya mũsanii ĩla nakomana nake. Nĩ kĩndũ kĩva kĩtonya kwĩthĩa kya happen? Very kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kya happen, labda wĩ live on air. Na after wamina show naku wekũlya, "What did I say?" Kana, "What did I do?" Ũtonya recall. Kĩndũ kĩla funny kabisa kyaĩkĩka. Actually, nĩkĩ funny na weird and also tragic ni when my mom was about to leave me. And I was called, eh? Na nakũniwe simũ, my mom was hospitalized somewhere in Nairobi. Na nakũniwe simũ newa, "Mom, ndaendee nesa." So nĩlilikana natũmĩie ndeto, by then I was at Athiani. Natũmĩie ndeto ya aki ya Ngai. Wĩ on air? Nĩ on air. Nasya aki ya Ngai. Yu baba theater. So nasya when I realized, oh, the mic was on. So from there I put it off. Na, and I played like three or four music. Ndeũneena. Na naminũngĩ na namina show. So nĩ kĩndũ kyangũnie mũno. And in fact, I think kethĩwa ve kĩndũ kyangũnie in my life is about kũtiwa nĩ my late mom. Ĩnakũnĩkie mũno. Because bro, your mom is irreplaceable. Sure. Ũmũnthĩ any woman, including ũkĩveti kĩla nĩkyo, kana ũsyana, you know, and also my aunties are replaceable. You can have other aunties, but your mom is a special gift from God. Wĩthĩaa kana ukimpoteza, you lose. Mũndũ Nico Nyamai, wĩna message ĩva kwa mbaĩ ya Mũkamba in general? Kĩndũ kya mbee, you know, niko, I also think apart from being a media personality, I'm also a youth leader. Na nĩ o mũndũ bado nĩone syĩtwa vaanza, apart from kĩĩ kya kĩsevenĩ. Kĩla ndonya ũtavya mbaĩ ya Mũkamba nĩ kana we have a bright future ahead together. Na Akamba mendane. Twambie na asanii maitũ, twambie na andũ ma media maitũ. Ũmũnthĩ Kims, TV yaku yendee nesa mũno online. Na no mũnthĩ ngaelia imba na interest na ndiona TV yakwa ĩtaendee nesa ketha nĩ ya online. Na nĩtoka ngakũlya, bro, nĩ ate? Kwa ndavya i secret yĩ myaũ? Nĩ kana wĩthĩe ona yakwa yeka ata? Ũmũnthĩ bro ngaelia ona wĩna mbesa na ingwenda ũmesyo mbesa. Ĩndĩ wangakũlya, bro, naku nũmboni ũndũ nailĩte kana wĩthĩe kana at least onakwa nakwata kyaũ, ĩnakwata mbesa. So let us develop the culture of kuinuana. Lakini ti kũfightiana. Mũno mũno ithyĩ twĩ nthĩnĩ wa the industry and also our politicians. Still, eka wĩthĩe nona mwĩ me role models to us all. Na nengĩ, tũtangasinĩ yulu, but ĩvinda yũkĩte Ngai ndakavingũa mĩomo ĩngĩ. Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩla ngwendaa kũkũlya mũndũ nĩ Konyamai. Kuna tetesi ya kwamba ni kama unataka kuingia kwenye ulingo wa siasa. Ta make maũndũ a clear kabisa wale ũtũtavya. Nĩ kweli nũlika siasanĩ kana maũndũ mailanja ata? Kims, kĩĩ kya siasa eka namba ũkwĩa kana Ngai avingũa mwana, tikalika. Nũndũ, you know, life is a process. Ũmũnthĩ tũkakũna kĩĩ, tũkakũna kĩĩ, tũkakũna kĩĩ, tũkakũna kĩĩ. But for now, nĩ mũtangasi. Oyu nĩ Konyamai nĩ mũtangasi. Nĩ vata wĩa wakwa, I love what I do at Mbaitũ FM, and I love informing and entertaining my fans. Lakini Ngai avingũa mwana ĩvinda ĩngĩ, who knows, bro? Ndisyaĩtwe vandũ vetawa Mua, nĩsu ti Machakos County, na ndi Mũkamba, na ndi mwana wa Ũkamba. Mashabiki ala mashabiki a show yaku, wĩna message ĩva? Watu wangu, mafans wangu nawapenda tena te sana. Na ĩndĩ, reggae saa itakuwa ni moto tena zaidi. Tukuna reggae ngita ambao niko Kamba. This year 2024 itakuwa ni kubwa tena sana. Mũndũ niko, labda in the future tukakuona wĩka shows sya labda wĩthi vandũ wĩ host shows sya reggae. Yes, yes, yes. O tondũ ngũtavisye nĩ kana oyu Positive Flight nĩtũkwenda kũmĩ-devolve. Wĩkana wĩthĩe kana nĩ yathi ground. Nĩ kana wĩthĩe kana at least mafans mekomana nĩ Konyamai, tũkatapa reggae su live. Na mũno mũno ĩndĩ, ala me nthĩnĩ wa campus. Ũndũ na mafans aingĩ mũno vyũ. Students me nthĩnĩ wa campus. Asu bado Kims, tutakuwa tuna connect nao. Na ndwĩthĩe tũthiũka. Tuna plan ya kwenda enda Seku, tuna plan bado ya kwenda enda Machakos University, KMTC, ũndũ mena Makĩndũ. Nĩ kana wĩthĩe kana bado tũtakũna show ingĩ, of course, in partnership na our partners, as Mbaitũ FM, our partners who are also clients. Nĩ kana wĩthĩe kana twavikĩa andũ. Na ndwĩthĩe kana it's not about Nico, but also as a larger Mbaitũ FM. Nĩ kana wĩthĩe kana Mbaitũ FM nayo bado nĩ yavika ground. Matukũ ana mwei wa katano, twĩna kyathĩ tũvangĩte vaa Whistling Moran. Nĩenda ũneene na mashabiki maku, na ũineena na mbaĩ ya Mũkamba, kĩĩtwa Kamba Festival. Ĩnonie kyathĩ kyu kya Kamba Festival, na ĩnatwonie nthĩnĩ wa Kims TV. Na kĩla ngwenda ũtavya mafans makwa nĩ kana twende. Vai kĩndũ kĩseo, by the way, na ĩnonie kati wĩ aketha vo. Ken wa Maria. Ken wa Maria ĩnonie aketha vo. Maima aketha vo. Maima aketha vo. Katombi aketha vo. Katombi aketha vo. Ndomeo aketha vo. Ndomeo aketha vo. Bosco Mulwa. Bosco Mulwa. Lineup ni kali. Na nĩ Konyamai akethwa vo. Kũu, by the way, tupatane, tutanie, tũkomane vu. And I also want to also urge our leaders. Atongoi maitũ ma mbaĩ ya Mũkamba, ona momoke, nĩ kana wĩthĩe kana nĩtwatanĩa. Kĩĩ nĩkyo, by the way, kĩngĩ kĩnene mũno vyũ. Syĩndũ sya mũthemba ũũ twasyonaa carnival. Lakini oyu ũndũ mũkũnie ĩtũkie wethĩa kana kĩnene, na mwete nginya aini vamwe onthe. Kwoou Kims, what I want to tell you nĩ kana we gonna be there, ĩtũka vau. Nĩ kana wĩthĩe nona itũ bado no twakomana mbaĩ ya Mũkamba. So watu ya mama nde ũtũkethya? Eka mama ndakamũkethye. But na mwanake ũtonya mũkethye etawa Dan. Eka Dan amũkethye. Dan is also a presenter. Okay. Twĩ nake nĩ mũsomi wa news. Na nĩ ũseo akamũkethye nake. Dan, vipi? Fresh, fresh. Wĩw'ĩte nesa? Nĩw'ĩte nesa vyũ. Yeah. O kwa ũkuvĩ, ala maũsyaĩĩsye oyuyu. Yeah. No ũmatavye we wĩtawa ata? Kwa masyĩtwa nĩtawa Dan Mwendwa, nĩ mũsomi wa maũvoo wa Mbaitũ FM. Yeah, na bado nĩ host wa kĩlungu kĩ kya rumba kĩtawa Tuma Nthiũmũa kĩla wa kyumwa saa 4 nginya saa 4 sya mũthenya. Yeah. How does it make you feel ĩla ũendee ũneena vaya mitamboni, yeah, na mafans namo vaa namo nĩmarespondĩte nesa? Yeah, it feels good. Nũndũ nĩwĩsĩ yĩla wĩ mũtangaasi ũneena radio, nĩwĩthaa ũineena na andũ aingĩ, na ve andũ makwĩthukĩĩasya ũkethĩa nĩmekwasya, no nende kũtw'ĩka ngania, na ũtena kwĩthĩwa wĩ mentor wa andũ angĩ, nĩũnengaa andũ wĩkwatyo. Nũndũ yĩla kũmake jokes vaya radionĩ, ve andũ mena stress labda, but jokes isu simekĩaa andũ kumw'a nĩ stress. Na nũkwona ta oyu, maisha me ĩũlũ mũno. Na wĩ mũtangaasi, yĩla ũkũmake jokes ũkathekya andũ, it just feels good. Yeah. Wĩna message ĩva kwa mũdosi wa Mbaitũ FM? Yeah, kyakwa nĩ kũmũtũngĩa mũvea mũnene mũno nũndũ wa kĩndũ kya mbee kũtũnenga opportunity ya kwĩtha twĩ Mbaitũ. Nĩkyo kwona twĩkĩĩte bidii tũka make sure every good thing nĩyoka Mbaitũ. Yes. Wĩna message ĩva kwa mafans maku? Kyakwa bado nĩ kũmatũngĩa mũvea nũndũ kũngwata kw'oko. Nĩkalĩte Mbaitũ ĩvinda ĩkuvĩ mũno, but wethukĩĩsya Ũkambanĩ oyu nĩmangwete kw'oko vyũ. So kĩndũ kya vata mũno nĩ kũmea thank you so much na kũmatha maũndũ manene kũendeea na mbee. Mũsyaĩĩsya wa The Kims Online TV, stories ta ino ũkethaa wĩkwata va nthĩnĩ wa The Kims Online TV. Make sure nĩwatũatĩĩa mĩtandaonĩ yitũ yonthe, that is Facebook, The Kims Online TV, TikTok, The Kims Online TV, na ndũkolwe nũ subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, The Kims Online TV. We always keep you updated and time and moment. Bye bye.